الصلاة والسلام عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Амма куьз жезмай кьван ихтилатар тур са, иншаллагь. Иниз акъатзавайди я. Гьавиляй лугьузва. Герекдай хабар кьадай затӀ хьайитӀа, чан хабар я. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Гьуьрметлу имамар, диндин кӀвалах тухузвай инсанар. Чун мад кӀватӀ хьанва, адет хьайивал, эхиримжи киш юкъуз инал. Чи вацран къене хьайи месэлаяр гьялун патал ва тарс кьунун патал чи кӀвалахрикай. Къведай вацра вуч кӀвалахда лагьана, гьабур эцигдайвал чи кӀвалахин везифаяр, ихьтинбур кьиле тухудатӀа ва низ, гьидакай, никай куьмек жедатӀа кардa, гьа патал, гьа кӀвалах патал чун иншаллагь инал кӀватӀ хьанва. Ава гьелбетда гзаф шейэр, сад лагьайди, чирвилер патахъай. Сад лагьайди вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади сифтени-сифте келимаяр, Къуръан, بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق лагьанвайди я. На кӀела, Аллагьдин тӀварцӀелди вун халкь авур. Гьа илим патахъай рахайла, инал чна са фада гьа и ктабар Абу ШужаӀ алатай сефер чна. Гьадибур урусдални, арабдални ава, квез малум я. Гила виридаз арабдал таржумаяр абур чин тийизвайвиляй. Чна гьа ида, мил гьар адал кӀватӀ хьайила чун, ида тарсар тухуда, иншаллагь. КпӀарин гуьгъуьна кӀелда азкаррин патахъай, азкарар квез чизвайди зикирар я, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام ацукьна кӀелзавайди я. Виликдай гьадисра лугьузвайвал, и имам Нававиди رحمه الله ктабда, виликдай кӀелзавайди я ван алаз. Ван алаз кӀелзавайди я. Ахпа килигзава имам ШафиӀидин رحمه الله, гьадакай вичиз делил кьуна лугьузва, ахпа чир хьайила виридаз азкарар, ахпа къеняй кӀелиз башламишна. Гьар жува-жуваз кӀелиз башламишна лугьузва. Эгер инсанриз чириз кӀанзаватӀа, яни жемятдик кваз азкарар чин тийидайбур, зикирар, кпӀун гуьгъуьна кӀелзавай. Гьабуруз чир жедайвал са тӀимил сес алаз кӀелайтӀа, адак са писвални авач. أذكار المكتوبات, ибур араб чӀалал я, мад таржумайрин герек авач, араб чӀалал квез кӀелиз чизва, виридаз шукур Аллагьдиз, араб гьарфаралди. Инал мад чир чизвайбур, мад цӀийибур авач, чир чизвайбур я, гьар мискӀинра гьанра кӀелзава. Имамри иллаки кӀелайтӀа хъсан я гьар кпӀун гуьгъуьна. Ибур гьардахъ вичин еке зурба суваб авайди. Сад лагьайди башламишзавайди вучиз أستغفر الله лагьайла, капӀ куьтягь хьана салам гайидалай кьулухъ أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله лугьуз чна. Я Аллагь, гъил къачу, вучиз капӀ дуьз хьанач лагьана. Кутугай къайда, чавай истемишзавай къайда хьанач лагьана, я Аллагь, гъил къачу лугьузва, гьа и гафарилай башламишзава. Ва мад инал чизва абур дуьаяр ава, алгьамар, алгьам кӀелзава, къулгьуяр кӀелзава, аятул курси кӀелзава, سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر ва маса дуьаяр. Ибурал гила вири кӀелиз жезвачтӀани гьанава, куьрелди кӀелайтӀа, иншаллагь, хъсан я. Ибур икӀ Дагъустанда, вири Дагъустанда сад хьтин са чешне я. Адалай чешне лагьайдаз, вирида идалай чешне къачузвайди я, алимри абур кӀватӀна ктабра чпихъ делилар авай вири, гьадисар авайди я. Амал авуртӀа хъсан, иншаллагь. Инал чи алимри, иллаки муфтийди вичи тӀалабнавай шейэр ава, чна фикир гун патал. Инал сад лагьайди, эгер фикир гайитӀа чна и кӀвалахриз, инал кхьенва. Сад лагьайди, лугьузва, работать с новой силой, как будто работаешь первый год. Имамар инал са шумуд йисуз кӀвалахзавайбур ава, чпин фекьивал ийизвайбур ава, галат хьун мумкин кӀвалахрикай. Вучиз лагьайтӀа я адан патай, халкьдин патай чаз чиз ахьтин ам авач, затӀра яб гун, амма ва маса патахъайни адалай мажиб затӀ мад авай туш имамриз, квез чизва, гьавиляй мумкин галат хьун инсан. Ада лугьузвай тир, эгер машин лугьузва лап ихьтин викӀегь хьайитӀа, хъсан амза къачузва, йигиндаказ физва, Адавай 80 километр гуз физвайди, газдални сад лагьана 120-дазни акъатун мумкин. Гьа муькуь заиф машин, инал ялдач ада. Чун ихьтин викӀегь машинар хьухь лугьузва, илисна газдал фидайвал на вилик. Диндин рекьяй. Гила кӀевиз гьалун лагьай чӀал туш, амма кӀевиз гьалун герек ава лагьана. Абур нарушать авун хъсан туш, лагьайвал, къанун-къайда эцигнава, им лагьай чӀал я чаз, мисал хьиз, ам хьана кӀандач, секин хьана кӀандач. حتى يأتيك اليقين, Къуръанда Аллагьди лугьузвайвал, واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Вуна ви Раббидиз ибадат ая лугьузва, якъин, кьиникь къведалди. Кьиникь къведалди ибадат ая лугьуз. Насигьатар ийидайлани лугьузва чаз, яргъал ийимир. 15-20 декьикьа. 15-20 декьикьа ва гьадалай артух авун лугьузва, гьикӀ ятӀа инсанри яб гудач авуртӀа, ва рахаз ихтилатар ийиз жезва инсанар. Инал чаз межлис хьайила, и Кьасумхуьрел, шукур Аллагьдиз, гурлу межлис хьана, атана мугьманарни, куь имамарни атана, Аллагь рази хьуй, иштиракна, са пай кутуна. Анал къарагъарнавай месэла ава, лап важиблу, никягьдин месэла. Никягь. Никягь. Никягь им чаз чизва, бине я кутазва. Амма никягьдин месэлаяр, четинвилер гьанал и имам Шамила, Кьурагьрин имам я, гьада къарагъарнава вад шартӀ. Вад шартӀ, абурал амал авун лазим я лугьузва, эгер амал тавуртӀа, никягь дуьз тахьун мумкин. Ва и шартӀарикай рахайтӀа, гила чӀехи имамриз, фадлай никягьриз, Абдулгьамид гьажи Макьарин имам, ЦӀигьи Макьарин имам хьиз, маса имамриз хабар авайди я, инсанар чи гьикӀ аватӀа ман. Инсанар, а къайда ава хьи, советрин девирда вердиш хьанва чинебдаказ ийиз. Ва инал атайла никягь ийиз, агъа, эгер ракӀар ахъайиз хьайитӀа, ракӀар агал лугьуда ман. Масабуруз такурай. АтӀанала ракӀар агал лугьуз ман кьвед лагьай, иман агал хъия лугьузва. Гьа къайда чинебдаказ ийидай хьиз месэла гьакӀ вердиш хьана. А чаз гьикӀ авунвайди, никягь гила ийизвай чка, мумкин, манивал тавун патал, масабуру, гьана физвайбуру манивал тавун патал агалай жеда ракӀар. Амма ихьтин чуьнуьхардай ам туш кьван, жезмай кьван гзаф инсанар хьайитӀа, шагьидар гена хъсан я. Виридаз малум хьайила, агъа кьве кас, гъуьлни паб лагьайла никягь авунва, хъсан я хьи, тахьайтӀа куьчедай цӀукьведал кьвед санал, фикир авун мумкин, маса къайда, шегьердин куьчедай. На лугьуда абуру чӀуру абур авайди хьиз. Гьавиляй лугьузвайди я, мехъер, исламдин мехъерни, са гьерни тукӀуна, лавал жез хьайитӀа, аял авунвайди я ачухдаказ. Инал ихьтин са гъвечӀи протокол хьтин алатай чна кьабулна, амма сурарин ихьтин ачух тир месэлаяр патахъай ман, вири сад тир гафар. Гилани кьабулиз кӀанзава ихьтин, амма никягь патахъай. Никягьдин шартӀар, сад лагьайди, ам лугьузвайди я, хьана кӀанда вуж. Руш хьана кӀанзава ман гъуьлуьз къачузвай. Гила абурун чпин нубат гьар жуьре къвез ктабра. Руш хьана кӀанда, рушаз вичин шартӀар ава, вичин мусурман руш хьана кӀанда. Ва кьвед лагьайди, рушани лугьузва ихтияр гана кӀанзава ман чи бубадиз, эгер ам кьвед лагьай сефер гъуьлуьз физватӀа. Я тахьайтӀа сад гзафбуру чизвач кӀвалах, сад лагьай сефер гъуьлуьз физватӀа руш лагьана, бубадиз ихтияр авайди мажбурна гудай ман. И къайда чизва, амма кьвед лагьай месэла чизвач. Мажбурна гудай ихтияр авайди анжах сад лагьайди вичин рушвал гумайди ятӀа ман, кьвед лагьайдини, гьада бубади низ гузватӀа, гадани и руш са дережадинбур ятӀа. Куфъ лугьузвайди я ана шариатда, куфъ. Месела, и руш ятӀа муаллимдин руш, вич муаллим я, а гада я агъа куьчеяр михьзавай. Куьчеяр михьзавай гьахьтиндай кас, гьадан кӀвалах гьисабзавайди агъада авайди. Агъада авайди. Гьисабзавайди я. Гьавиляй идаз муаллимдиз вичин руш гъуьлуьз гудай ихтияр авач, агъадаз руша ихтияр таганмаз. ГьакӀ кхьенвайди. Алимдин руш, адалай виридалай виневайди я, алимдин руш ятӀа депутатдин гададизни гудай ихтияр авач, алимдиз вичин руша ихтияр таганмаз. Президентдизни, алим тушиз хьи президент адалай. Гьахьтин кӀвалахар авай чара, чна гьа кӀвалахдиз фикир гуз. Гьавиляй, меслят къалурзава, гьар адавай бубадиз, гьар бубад хабар кьурай, рушавай ихтияр хьанвайди я лугьурай. И месэла кьвед лагьайди, хьана кӀанзава адан вали ман, вали къайюм, адан буба, рушан сад лагьайди. Авачиз хьи чӀехи буба, хайи стха къвезвайди я. Ахпа рушан хайи стха, чӀехи бубани авачиз хьайитӀа. Ахьтин, амма тертиб авайди я, нубат сад-сад гъиле къвезва. И кардиз фикир гана кӀанда, къвезва халуяр, гьана маса имияр, бес чи ам я, ихтияр ганвайди я. Адаз ихтияр гана кӀанзава, адаз бубади дуьз лагьайтӀа векил авун кӀанзава. Векил вуч я чизвач. Векил тавуна, ихтияр гана бубади лагьайтӀа рушаз, за ваз ихтияр гуз лагьайтӀа, дуьз жезвач кьван, векил авун гана кӀанзава адаз. Завакай векил авуна, агъадан за кьабулна. И кардиз фикир гузвач. Генани бубадивай векил авун патал, чи адалай гьадис лагьанвайди я: لا نكاح إلا بولي عادل. Никягь дуьз жедач лугьузва вали галачиз, адалатлу. Адалатлу вали гьим я? Адалат чизвайди вичин еке гунагьар тийизвай, гъвечӀи гунагьрал амал тийизвайди хьана кӀанзава. Яни вичин капӀ тӀяй тийизвайди хьана кӀанзава. КапӀ тавун еке гунагь я хьи, йикъаз вад сеферда. Гила гьихьтин четин гьалда гьатзава чун. Вали гзаф пай ина авай чи анравайбур, адалайвал капӀни тийизвайбур я, гунагьрал амал ийизвай. Ида гьикӀ муькуьдаз ам гуда ихтияр? Адаз лагьана имам ШафиӀиди, رحمه الله, гъана туба ийиз туртӀа, туба ийиз, я Аллагь, гъил къачу гунагьрилай. Мад чи вилик гьада гьам лугьун бес я чаз. Лагьа авуртӀа туба, гьадаз ихтияр ава вичин руш гъуьлуьз гуда. Им куь патав атайла чавай гьакӀ жез. Чи патав атана, агъа са флан чкада, са маса кас ракъурайла, идаз вичиз ихтияр авачиз, муькуьд гьикӀ ракъурда? Буба, эгер гьахьтин гунагькар ятӀа, месела, дах вичин, гьадалай гьасятда чӀехи бубадал хъфизвайди. Амма валивиле амукьзавай туш. ЧӀехи буба капӀ тӀяй ихьтин кас ятӀа, месела, гьадал хъфизвай чӀехи бубад гана кӀанзава. А чӀехи буба са миштун бубад лугьузва, алад твах. Ида вун кутугнавач гьаниз. На ам гьикӀ ракъурда? Гьахьтин месэла арадал къвез. Фикир гун лазим я. И чӀехи адазни фадлай никягьриз имамрин чизвайди кӀвалахар, и ктабра кхьенвай гафар я, масабур чаз. Чал гьалтайтӀа лугьузва, садбур икӀ лугьузва, ман гьалтайла. Вида гьакьван четинар тур жедачни, амма регьятри жедачни? Чаз кӀанзавайди гьа регьятвал я хьи. Амма чара авачиз, и са ихтилатар я, ктабра кхьенвайвиляй маса ам авай туш. Гьанани чна рехъ жагъуриз алахъзава, гьа и валиди гъуьлуьз гун патал. Гьавиляй тӀалабда куьнени лагь, гьа гъилера чна вирида санал лагьайла, гьа и вали атурай лагьана, буба вичин лап дидед патай абур жезвай туш ман, никягьдик квай туш. Халуяр, гьанавай абур квай туш. Гьикьван хъел атайтӀа дидед патаз, адалайвал гила чун халуяр я, са ни ятӀани гьар сад. Гьа имиярни адалайвал. Гьавиляй гьикьван хъел атайтӀани квай туш. ГьакӀан векил жеда адакай, векил ман, вичин рушан бубади гьакъикъатда вичин адалатлу лугьуз хьайитӀа, завакай векил ийиз алад. Гьа къайда векил адавай вичин къуншидикайни ийиз жез, вичин мукьвади тушир. Масадакайни, адалайвал, адалатлу касдикай. Има кьвед лагьайди ва пуд лагьайди чам. Чамран патахъайни лап важиблу месэла я, чамар къвезвач. Чам герек я, вични гьакъикъат мусурман я, има маса хашпарариз, абуруз килиг гьа, гъуьлуьз гудай ихтияр авач, чна гьабур лагьана кӀанзавайди я, иса Урусатдиз физ абур акахьни ийизва гьабуру. Хашпарариз, та гъуьлуьзриз фенвайбур ава, чи гъавурда авачир лезгияр иллаки, гьайиф хьи. Гьа и чам хьана кӀанда мусурман, ва гьа чамни атана кӀанда никягьдал. Вучиз? Чамраз кьван гъуьлуьз къачузвайди. Садбуру чам татайла гьикӀ жезва? Закай векил авунва, за атӀа адаз, флан Мегьамедаз за гъуьлуьз къачузва. А садбуру векил авунвайди лугьун тавуна, за гъуьлуьз къачунва за. Вичиз къачурди хьиз жезва гъуьлуьз. Гьанани мад абур жезва, эгер чам гьакъикъатда ахьтин четин гьалда аватӀа, са гьинда ятӀани аватӀа, гьадаз ам жеда, и вичин регьятвилер гайитӀа, яни векил авуна, векилдилай кьабулайтӀа, тахьайтӀа эверна кӀанда чна чамаризни, куь адет валидизни, гила руш анал тун герек авай туш, рушан паталай вичин буба ийизвайди гьамиша. Буба кас. Ва мадни гьанал шартӀ, жезва кьве шагьид. Шагьидрин патахъайни лап четин я. Шагьидар хьана кӀанз адалатлубур. КапӀ тӀаятиз са гьихьтинбур хьана кӀанз. Са гьихьтинбур жагъуриз гьикьван четин жез. ГьакӀ ятӀани никягь аватӀа, авун кӀанда жагъурна. Жагъурна гьатта капӀ тӀаятиз абур кьванни. Вичин еке гунагьрал амал тийизвайбур. ТахьайтӀа чи никягь дуьз жедач. Абур гьикӀ хьурай, еке гунагьар ийизвай касдикай шагьид гьикӀ хьурай? Вичин капӀ тийизвай Аллагьдин вилик, яни гунагькардикай, амма шагьид гьикӀ хьурай лугьузва шариатда, гьавиляй ихтияр гузвач капӀ тийизвайдакай шагьидар хьун. Къвезвайди, зун адан дуст я, зун идан дуст я, шагьидар чун я. Атурай гьабурни, ацӀурай гьана кӀвал гьабурай. Амма кьве ихьтин кас хьана кӀанзава гьикӀ авуртӀани. Имамди гъуьлуьз тагузвай вахтара, вичин буба вал ман вали, имам вичикайни шагьид жезвайди. Амма гъавурда авазва, за, месела, са шагьид жезва, инал маса амани кьвед лагьай шагьид. Зун имам вали туштӀа. Бязи вахтара квез чизва жезвайди имам вич вали. Рушаз гьич са касни авач мукьвабур, амма гана кӀанзавайди и чкадин имамди гъуьлуьз. Маса, ана, са маса халудиз, адаз гудай ихтияр авай туш, имам лугьудай касди гана кӀанзавайди я, гьа кардиз фикир гана кӀанда чна. Гьа арада закай жедач, зун валини шагьидни кьве инсан икӀ жеда. Маса кьве шагьид кӀанзава. А шагьидар башни мискӀинда капӀ ийизвай, гьакӀан чир тийизвай, ма инсанар жезвани гьахьтин? Ваз чизвайди капӀ ийизвай, адалат кӀевнавай жезвайди. АтӀа инсанар чизвач, хъерезабур чизвайбур туш. Чир тахьайтӀа вакъарва. Гьабур чинар акурла бес я ман. Гьана чинар акун кӀанзава, чӀал чир хьана кӀанзава лугьузва, чӀал рахазватӀа, гъавурда хьана кӀанзава, мукьвим кьилел абур хьана кӀанзава лугьузва. Гьахьтин шагьидар хьайила гьам бес жез шариатдин никягь. ТахьайтӀа, никягь четин. Сигъат. Сигъат лугьузва къайда никягь ийидайла, гьаниз чна фикир гана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа гила Аллагьдин шариатдалди, пайгъамбардин суннадалди, Аллагьдин диндалди и гафар, абур лугьунни хъсан я лугьузва чна. Гьана магьр, магьар эцигзавайди ман яда арада. Лугьудай арада, сигъатда арада. Магьар има калым я ман, калым я урусдал. Гузвай савкьват гадади адаз вичин папаз, юлдашдиз. Има ада 100 агъзурар, 150 агъзурар гузва. Гьабур гьакъикъат, гьабур язва, элкъвенвайди ман гьакъ ада адаз. Амма никягь ийидай арада чаз лугьуз динда, сунна я гьанал эцигун, лугьун. Вуч гузва, чна хабар кьазва, савкьват авани ви рикӀевай адаз гудай. Эхь, лугьузва, са тупӀал гуз кӀанзава. Гьа тупӀал эциг чна. Маса савкьват авани, масад лугьуз, авачтӀа вичиз, исятда алай вахтунда 500 манат, 1000 манат, ада вичин папаз гузвай пул я. Инални чна лугьузвайди я, гьар гъилера ихтилат ийидайла, сад икӀ жибинда гъил твазва. Зал чна лугьузва я, амма, гьуьрметлуди, инал чаз абур кӀанзава затӀ авай туш, ма чӀуру гъавурда кьуна, куьн лугьузва. Лагьана, чамра рушаз гузвайди вичин кӀвализ атайла. Гъавурда твазвайди. Гъавурда тун кӀанзава. Абурун фикирда хьи, инал гана кӀанзава абур хьи. Инал за гьич ставкаяр авай туш, эгер фекьиди, ктабра кхьенва, Фатгьул Муинда ктабда иллаки лугьун, эгер фекьиди, никягь эцигдай имамди пул истемишиз хьайитӀа никягьдихъ, ну, пул це лугьуз хьайитӀа. Амма гунагьдаз еке. Вучиз лагьайтӀа пул авачирда, мумкин, пул чиз гузвайди лагьана, гьакӀ чиз яшамиш лугьун. Никягь эциг тавуна. Эхь, садакьа хьиз гузватӀа, Аллагьди кьабулрай. Пайгъамбар عليه السلام ганвайди гимишар, гимишди абур, кепекар, вичин юлдашриз. Гила гьана килигайла, 500 манат, 1000 манат гьа кьадар исятда жезва. Кьилинди тӀвар кьун гьа касди, низ гъуьлуьз ганатӀа, адаз ва гъуьлуьз гана лугьун. Гузва ва. Гана. Прошедшем времени. Гузва лагьана, гудайди, мус гудатӀани чидач, гудайди я, гузвайди я, гьикӀ лугьун мумкин. Гана лагьана, гъуьлуьз гана, агъадан вахт арадай ракъур тавуна, куьз чизвайди я, за кьабулна, гъуьлуьз, пабилиз, лугьузва атӀуз, эцигай магьдал лугьузва, шагьидрин виликни муькуь гафар мад куьз чиз. Тестикьарзавани гьабур гьакъикъат герекбур я лагьана куьне вирида, имамар. Эхь, гьелбетда, Аллагь рази хьурай, ктабра кхьенвайвал гьакӀ я, чаз масабур кӀанзавай туш, чна маса лагьанайтӀани къачунвай туш. Ва квевай тӀалабда, эгер квез, яни гьар са чиз ван къвезва, вичин, гьатта гьукуматдин кӀвалахдал бязи инсанар ава, вичи никягьар эцигиз. Вердиш хьанайтӀа, къвез инсанар эцигна рахкурзава. Бязи вахтара вичикайни иман паталай валини хъжезва, гъавурдани авачиз эцигзавайбур ава, хквезвайбур ава, им еке, ам я, затӀ хата я, гъавурда авачиз са кӀвалах авун квез чизвайди я. Гьадакай гъавурда авачирла чизни течиз, жуваз кӀанзавачтӀани, жуван рикӀиз сад лагьайвал, рикӀ ахьтин чиркин туш ман, шукур Аллагьдиз, рикӀ михьиди я. КӀанзавачтӀани, ва алейкум салам, жезвайди гъалатӀар, гьала куьне атана чавай хабар кьун кӀанда, садрани регъуь хьун кӀанда, зенг авуна, ихьтин арада вуч ийида, гьикӀ ийида, гьакӀ лагьана кӀанда. КӀелнавай имамри сифтени-сифте за умуд кутазва, гьабурун кьилив ракъуртӀа лагьана вирида кӀелнавайбурун. КӀелнавай чпин чирвал ава, са тӀимил кьванни, атана лагьаналди са имам лугьузва, бес зи кьилив атана за вучда. Я тахьайтӀа маса хуьруьз физва, амма маса хуьруьз ша лагьана никягь эцигиз. Я, амма лугьузва за, чан имам. А маса хуьре вичин имам авайди кьван, вунани гьикӀ никягь эцигзава? Бес за ша лагьана кьван лугьуз. Бес ша лагьаналди ада лагьайвал, садаз мугьмандиз ша лагьайтӀа ругуна, чи хуьруьнвидиз пуд йиф авуналди ада. Гьа зи мез авуналди ахпа адани. Пуд йиф авуна. ГьакӀ ша лагьанайтӀа ада лагьайвал вири жезвай кӀвалахар туш кьван, аял авуналди. Эгер жуван нефсиниз кӀанзаваз хьайитӀа жеда ман. А дуьз гьакъикъат килигайтӀа вун. Лагьана кӀанда, ина чи кӀелнавай, амани, имам авайди я, гьадахъ галаз меслят авун кӀанда, я тахьайтӀа гьадан кьилив ракъурун кӀанда, гьасятда меслят авуна абурун тавуна, гьакӀ авун кӀанда, эгер гьам дуьз имам ава. Гьакъикъат ина имамни авай чка тир, бес гьам дуьз жезвач кьван. Дуьз жезвач кӀвалахар. Ахпа имамрин арада жезва къалар. Има зи аниз хуьруьз атана ихьтин кӀвалахар хьана, ихьтин кӀвалахар авуна, гьахьтин кӀвалахар чна авун кӀандач. Са бязибуру гъуьлуьк кумаз-кумаз гъуьлуьз ана, фадлай хтанвай. Гъуьлуьк кумаз-кумаз гьаман гъавурда авачиз кӀвалахар авун кӀандач. Чарадан паб гьикӀ гъуьлуьз гузвай? Ам гъуьлуьк кумайди никягь дуьз жедач. Ам еке гунагь я. Даже чара хьайилани, чара гъуьлуькай рахкурайдалай кьулухъни вахт алатна кӀанда, дишегьлидин гъуьлуьз фидалди. Инсанри гьа моментар са передача или авуна кӀанда, гьа тонкий старуча, вири чиз жезва, ма. Гьабурун чалай ая чна, инал имамриз, наверно, имамриз, наверно, гьа кӀвалахар ая чна, гьар тонкостяр авачиз, иншаллагь. Гъуьлуькай хтанвай къазилар, гьажи, амма итим кьейила 4 варзни 10 югъ, итим кьейила, гъуьл кьейила. Гъуьлуькай амурла пуд михьивал авай. Пуд михьивал лугьузвайди я, агъа абурун ара жезвай. Пуд варз хьун мумкин я, пуд вацралай тӀимил хьун мумкин я, пуд михьивал, ма, дуьздаказ лагьайтӀа. Ин чун инал имамрал чпин абурал дуьз гафарал рахун кӀанда. Агъа инсанриз пуд варз гьабуруз гьакӀ ам хьайила, гьабурун гъавурда тун кӀанзава. Никягьдал хабар кьун кӀанзава, эгер, ну, гьакӀ жен ийизвай туш адалай, пуд варз хьанмазни гъуьлуьз физ лугьун, ам лап тӀимил ийизвай, ну, чаз чир хьун кӀанда. Исятда жезвай кӀвалах ам ихьтин. Гъуьлуькай хквезва, дидеди, хъша зи руш, ам бегьем ам хьанач, гъуьл хьанач лагьана хтахъзава дидеди, бубан гуьгъуьна туна, ахпа ни тӀалакьарни тагана. Гъуьл ава, я чан паб, хъфимир, хъфимир чан паб, амукьзава, за ваз чара ийиз кӀанзавай туш. ТӀалакь гузвач. Ахпа са арада къвезва са йис алатайла, абур са йис хьанвай санал алай туш, давай имам, имамдини фикир тагана мумкин я гъуьлуьз гун. Я тахьайтӀа инал жезва ихьтин месэла, къачунвай, гъуьлуьз къачунвай папахъ аялар гала, руш гала, гъуьлуьз гудайла, идаз гудахъди руш, адан вичин буба авайди, адалай, вичин, гьада гана кӀанзава. Гьам амачиз хьайитӀа, ам маса месэла я, имамди гузва, ада гузва, гьахьтин арадан хабар кьун кӀанзава. Инсанрин тапаран кӀандач, алдатмишун кӀандач, буба яни лагьайла эхь лугьузва. Гьахьтин месэлаяр хьанва, гьайиф хьи. Гила ибур чна кьабулна, давай, иншаллагь, чна. Гъуьлуькай фад хтана ман, тӀалакь гур тавуна, например. Гьадахъ галаз связан, машин за фад хьайила, гьанал телефондай, например, гьанал тӀалакь гана хьиз, гьанал никягь гуз жедан. Иншаллагь, месэла как раз эхирдалди яб ганач куьне. ТӀалакь гайидалай кьулухъ пуд варз, пуд михьивал хьана кӀанзава, вахт алатна кӀанзава. КӀанда туш 10 йис хьурай абур санал алачиз. Амма тӀалакь ганвач. ТӀалакь ганвач ва чара жедай кӀвалахарни хьанвач инал. Месела, чара жедай кӀвалах им я, имансуз хьун сад абурукай алай чи хуьряй. Имандай акъатун. Эгер иман диндилай алатнаватӀа, иман идакай датӀама, гьа арада чӀур жезвайди никягь. Вахтни фенватӀани. Пуд адан лавал. Вахтни фенва, гьакӀ кӀвалахар хьанвачтӀа, мад, амма амукьзамайди я, арада къван 10 йисни хьурай. Просто мад ихьтин момент жезва, са бязи вахтара бубади никягь ийидайла гададиз лугьун тавуна, гададиз хабар, гьа случай чида, гададиз хабар тавуна бубади ийиз никягь. Ахпа мехъерарни ийизва, вири жезва, ахпа мад чи жезва. Мад гьахьтин моментар, чара хьайи моментар жезва, рахкуриз никягь, никягь вообще дуьз хьанвач ман. Гададиз хабар авачиз никягь гьикӀ ийизва гададиз? Гьахьтин моментар жезва, гьахьтин моментар. Амма дуьз туш ман, бубаяр атайла вали, ингье, кӀвалин хабар кьунвайдини чин тийиз. Чуьнуьхар ман, абурукай, чамракай чуьнуьхар, чамраз лугьузвач. Жегьил кӀвалахар туш лугьуз. Чинебун кӀанзавай кӀвалахар. Чехибур ийизвайди ман, чамраз лугьузвач. Чинебун кӀанзавай кӀвалахар лугьуз, ингье, ихьтин гьалдиз атанвай чун, ахпа чаз кӀанзава, ихьтин чӀуру никягьдилай хъсан веледар абур хьана, чи халкь дуьз хьана. Мад рахун луькӀуьн амач, Аллагьди дуьзарай, иншаллагь. Генани лугьуз кӀанзава, и никягьар эцигун гьар садан адалайвал шартӀ туш, икӀ затӀ тир, зи кьилив атана никягь эцигун лазим лагьана гьакъида. Гила чирун, эгер на никягь эцигзаватӀа, эхь, на гьа кӀвалах ийида лугьузватӀа, масабуруз килиг тавуна, чирун кӀанда важиблудаказ. Чирун кӀанда. Никягь чирун лагьайла, ам регьят кӀвалах туш, адан Фатгьул Муин лугьудай ктаб авайди я, ана кьуд патал пайзавайди я ман. Кьуд ибадатрин пай лугьузвайди я. Адаз абурун муамалат, сад-садахъ галаз алверар, муькуь шейэр, гьахьтиндаз пай лугьузвайди са пай ава, муькуь ава пай никягьрин, мунакагьат ава, никягь, тӀалакь, ибурухъ галаз алакъалу, ва мад са пай ава жинаят лугьузва. Жинаят гила еке ихьтин гунагьрал жазаяр гузвай къазиди, гьахьтин кӀвалах авайди я. Ина квез аквазва кьуд паюникай шариатдин са пай никягьдиз талукь я. Ам лап важиблу, ам гзаф месэлаяр авайди я. Инал атана, за гана, къахчуна лагьаналди туькӀуьрзавай туш. Гьавиляй ам важиблу тирвиляй квезни лугьуз кӀанзава кӀвалах, иншаллагь, генани чун адакай рахада. Аллагьди инсанрал агакьарай гьадан важиблувал ва дуьз хьурай чи жемятарни. Амин. Ахпа квез, гьуьрметлу имамар, куь рикӀик квай, квез суалар абур аватӀа, куь кӀвалах тежезвай са ихьтин четинвал алай месэлаяр гьибур аватӀа, гьа жеда. Чавай куьмек кӀанзава, абур кӀанда. Ана, исятда гзафбуру ихьтин кӀвалера ийизма чпин кпӀар, дишегьлийри, кьуьзуьбуру, абуру вири агакьзавач ман. ГьакӀ ина и рузнамадин гьам или магазинра гзафарни хьизди гьадан ам печатать, гьам тираж гзафарни хьизди магазинра ганатӀа, ам хъсан. ГъвечӀи нун гьам зати. ЖилатӀа, дишегьлийри гьа экуьни сят 4-даз гьа чахъ галаз капӀ ийизва, гьа адан 4-даз къарагъна хьиз вичи дидеди капӀ ийизвалда. Вичи лугьузвалда, бейвахт хьанвай туш, икӀ лагьай вахтунда, гьакӀ са шумуд ихьтин абур жезва ман. Имамриз акъудна копи цемал яда гьа. Гзафбур гьакӀ. Или магазинда, или дакӀар гьакӀ тираж. Зани ван къвезвач яни абуру. Амма куьне дуьз лугьузва, Аллагь рази хьурай. Гьалтна гзаф гьа кьуьзуьбурни, кьуьзуьбур лагьайла гила. Шамил гьажидини мад адан тӀвар кьурла, бес квез лагьаначни и межлисда. Кьурагь гьа капӀ ийизвайди, атӀана дагъдин кукӀвахъ, дагъдин кукӀвахъ, гьа патахъ ийизва, кьибле гьана жезва. Ахцегьиз фейилани гьана хъел къвезва. Гила акси яз, руфуни далу хьиз ма гьама. Акси гьана хъел къвезва. Бубайри чаз инихъ аялнавайди лугьуз. Бубайри дуьз лагьанвайди я, вун Кьурагь авайла. АтӀа сятдин 4-ни, гатуз са вахтунда ава сят 4. Гатуз ава гьама. Сад 5-даз рахъиз, гила 4-даз. Сятерал къуьрал гила сад 4-даз хъийизвай вахтара. Са вахтунда ава гьама, и Кьурагьни ам хьиз. Амма Ахцегьиз фейила дуьз хьанач. Кьвед хьайилани са мус гуз азан. Геж гуз ма азан сятдин. Гьатта ругудан зураз хьиз азан гуз. Ам гьикӀ жезва абурун капӀ? Рагъдани капӀ сад лугьузва. Пуд тахьанмаз за капӀ ийизвай туш. Ам гьикӀ лагьай чӀал я, чаз къалурнава, атӀа тӀвал гьатта эциг, ада ракъин адаз килиг, бес и къайда чирнавачни ваз бубайри, Ваз сят яни чирнавай? Бес гьадалай вилик хьи бубайри сятер авай тушир кьван, пудар, кьудар авай тир адалай. Пайгъамбар девирда, عليه الصلاة والسلام. Гьа кардиз чна фикир гана кӀанзава, гьабурузни хъел атана кӀандач, кьуьзуьбурузни и гафар лагьайла, ида им лагьана, бубайри абур чирзавай хьана лугьузва. Гьавиляй чна, иншаллагь, гьам ийида. Пайдабур, иншаллагь. Чна ирна гъвечӀи-гъвечӀидаказ четин жедайвал. Заз просьба ава, ма, гьуьрметлу имам. Са шумуд идалай вилик хьайи имамар хьайила за лугьузвай тир гьамиша, яз хуьрер мискӀинар аватӀа, гьабуру кардик кваз кӀвалахна кӀанда. Шумуд йисар хьана хьи, хуьрера авай мискӀинарни гьазурна эцигнава, кардик кутун кӀвалахна, идалай имамар авач, кӀвалахзавач. Им лап, чна Аллагьди чаз гьазурна, амма кӀвалах тавун я ма гьам чна, жавабдарвал я чун, гьа кӀвалах кӀам тавун, кваз кӀватӀ тавун. Халкьдиз дин ислам агакьарун, гьа хуьре вичин месэлаяр решать авун, гьикьван хъсан я мискӀин кӀвалахиз хьайила. Гьа кӀвалахариз ам кӀватӀзава. Инал, Аллагь рази хьуй квелай, хъсан месэла я, куьне хьарахарнавайди, инсанризни хабар хьана кӀанда, чазни хабар хьана кӀанда адакай. Инал гьар са хуьряй атанва са имам, мун, куь ЦӀийи хуьруьнди. ЦӀийи хуьре яшамиш жезвай, ЦӀийи хуьр, ЦӀийи хуьруьнви, мун. Тушни? Гьам жуван, идакай патакай хуьр, идакай тӀамир. Бубайри лугьузвайдалда, мисал, мун, чарадакай жез хьи, жуваз хьуй вучиз лугьузвай. Яни чарадан аялдикай жез хьи, жуваз хьуй аял вучиз лугьузвай, мун, жуваз вучиз хьурай. Гьабурузни хуьрери, жуван хуьруьнви тахьанмаз гьанал, жуван кӀелнавай кас тахьанмаз, чарабурукай жедай туш, гьа кардин гъавурда кьун кӀанда. Гьа и гзаф хуьрера ава куьне лугьузвайвал, имамар авачир. Чара атӀана, ина, ана желбиз вири агакьдай туш. Са имамдин вегьиналдини дуьз жедач. Ам агакьзавач лугьуз. Я адаз вичи мажибни авач ман, я агакьни ийизвач кьилди, я са куьмекчи абур тежезва. Гьаниз хьайила и четин месэлаяр абур гележегда, иншаллагь, гьял жеда, яваш-яваш. Гьабур квез мажиб патахъай рахайтӀа, имамривай истемиш жеда са кӀвалах, месела, ман. Завай квевай истемиш жезвач, завай жувавай, вучиз лагьайтӀа зун гзаф район имам гила истемишни кӀанзава гила. Им квез килигзавайди лугьузвайбур ацӀанва ман. Вучиз лагьайтӀа квез мажиб гузвач. Эгер гузвай тир квез мажиб, лугьуз жеда, гьуьрметлу, вун им кӀвалах я, гьукумат кӀвалахал алайла, вун муаллим я, тарсар гузва ман, гьар куьне са муьжуьд кӀвалахал алани. Ина вучиз вад кӀвалахал, и кӀвалах вучиз жезвач, икӀ жезвач. Са шей хабар кьаз ман, истемиш жез. А имам вич муаллим хьайила тарсар гузва, гьадавай вуч истемишда? Гьам вичи тарсар гуз мектебда, ман, школада. Гьа икӀ гзаф абур, амма гьакӀ ятӀани нисинлай кьулухъ, Аллагь патал гила чи мажибрихъ кӀвалахзавач кьван. АтӀа маса хуьрера за чирайла, и кар патахъай абур гьикӀ ийизватӀа, бес атӀа Дагъустандин, лав Кеферпатан Дагъустанда, юкьван ава Дагъустанда, Ачачида, Даргияр, Аварар, гьабуру хуьрер гьикӀ ам ийиз, имамар авай чкаяр. Хуьруьн жемятди гузвайди я, ахьтин садакьа авай, са ахьтин ам ава, коробка хьтин, гьаниз вегьезвайди имамдин зарплата, мажиб жез гьадакай. Гьадакай эцигзава 10 000, 15 000 гузвай чкаяр ава имамдиз, 18 гузвай чкаяр ава чирайла. Ахпа имамди адалайвал вири кӀвалахарни ийизва вичин ачухдаказ. Тарсарни чирда, вахт ава адаз, инал чна лугьузва, тарсар къачун кӀанда имамди, имамдиз вахт авач тарсар къачудай. Имамдиз вахт авач атӀа кӀвалах ийидай. Вучиз лагьайтӀа вичин кӀвалах алай гьукуматдин. Идакай маса. Къазанмишни кӀанзава, хизан хуьн кӀанзава. Гьанра гьакӀ авайди я, чи халкь ахварай ават тавунмаз, гьахьтин кӀвалах тавунмаз, хуьре авай абуру, халкьди хуьн тавунмаз имам, имамдикайни халкь хуьз жедач. Сад-сад, ам лугьузвай тир, хийир авай абур я, имамди халкь хуьда, хуьруьн имам. Чи хийир авай. Пака къазанмишна веледар акьалтӀарна кӀвачел ракъурзава кӀелиз, ахпа гьана физва аниз. Сириядизни, муькуь боевикрин, абурун кьилик террористрини, вуч патал тир? Ваг и къазанмишдайдакай 100 манат, са тӀимил пул гана, кӀватӀ хьана хуьре, имам хьанай тир квез хъсан кӀелнавай. Куь веледар хуьремаз, хуьремаз гъавурда жеда, абур гьим чӀуру я, гьим дуьз я, ва аниз фидачир. Чна фикирзава, на лугьуди, и пулуналди, пул вири хьайила, аялдиз вири хъсан жезвайди хьиз. Гена девлетлу инсанри аялар чир жезвайди я, чӀуру гзаф абурални ишлемишиз, гьанавай хъчарни, гьарам тир, ахьтин авачир, гьабурални ишлемишиз жезвайди я. пул гзаф хьайила. Гьавиляй гъавурда акьун тавунмаз пулунал туькӀуьн тийизвайди, имамар, гьабур хьана кӀанзавайди, дин хьана кӀанзавайди, кӀвалахар жедач. Абур яваш-яваш, иншаллагь, гъавурда акьада. الحمد لله، بارك الله. Инал са месэлани къарагъариз кӀанзава, квелни гьалтнавайди я эхиримжи месэла. Гуьлуьтрин патахъай. Гуьлуьтрилай гъил тухузвайбур ава, чна абур гъавурда тун кӀанда. Имам Шафиидин мазгьабда гьич ихтияр авай туш гъилер чуьхуьн къачудайла, пекинин и чалай гуьлуьтар ава, 30 манатдай, 50 манатдай гузва. Гьабур алукӀна гьич гъилер чуьхуьн дуьз жедай туш. Гъилер тухузва, винелай чуьхуьзвач. Имам Шафиидин мазгьабдин патахъай лугьуз чи кӀевелай лугьуз жезва, анал хьана кӀанзава ахьтинбур хьи, яд иншаллагь ахъай тийидай чпи ва хквез жедай, تتابع المشي, пуд йикъан къене та чилелай хквез, дуьзен чуьлда, пустыняда хквез жезвани гьа носкийрилай чавай, носкияр, кулитар. Ва абур, Аллагьвал, туькӀвенар кьван михьиз ам хъжедай. Са юкъуз жедач. Гьахьтинбур алаз дуьз жезвач лагьана кхьена. Анал хьана кӀанзава тумаждин, кожаный абур авайди хьтин. Идакай маса хьтин абур ава, яд ахъай тийизвай чпин кӀеви хьтин кулитар абур. Адетдинбуралди дуьз жедач, гьам агакьарна кӀанзава инсанрал, жегьилрал, иллаки са ни ятӀани абуруз гьакӀ лугьузва, абурун тахсир туш, абур адалайвал гьатнава гьахьтин ксари, адак акатна, гьахьтин гафар, ихтилатар ийиз. Маса мазгьабрай чирайлани, ни Али стха маса мазгьабризни килигна. Хуфар дуьзан хьиз кьве жуьре ава ман. Ава, ава патав гама пай я хуфар. Ава пай кьве жуьре. Ава хуфайни ава, ава жаврабайни. Хуфайни има лугьузва учёныйри, ава гьадисар атанва 40 подгузникар. Хуфайни им я кожадикай ийизвайбур, чисто кожадикай ийизвайбур. Абур атанва 40 подгузник ава, 40. Даже гьахьтин степень агакьнава гьадис мутаватир. Авай десевен гьадис, сагьигь гьадис авай са шумуд патав пай жеда, мутаватир, машгьур, мустафид, ахад. Мутаватир им гьахьтин степень я, уровень ма, дережа гьадисдин. Гьам инкар авунвай инсан диндай акъатзавайди. Даже гьахьтин идахъ агакьнава и кожаный носкийрин степень гьадисрин. А муькуь ибурукай рахана хьайитӀа, жаврабайн, учёныйрин патай разногласие хьанва, но и обычный носкияр ма, ва гьатӀани жеда, и Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, килигай вахтунда достоверный гьадис гьич садни авач. Гьич са достоверный гьадис авач адавай. Ава лугьузва, са гьадис ава, مسح النبي صلى الله عليه وسلم جوربين. Гьа гьадис ава. Пайгъамбарди масгь авурди я жаврабайн. Жаврабайн лагьайтӀани жеда и пекин носкияр. Гьахьтин гьадис ава, но гьа гьадис имам Муслима, имам Насаиди, чӀехи пай мугьаддисри, известный мугьаддисри, гьадис слабый авуна, заиф гьадис авуна. ГьакӀ ина заиф гьадис чаз чизвайвал динда гьужжа яз, делил яз гьисабзавай туш. ГьакӀ ина Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, са гьадисни атанвач, гьакӀ ая лагьанва. Перевод лагьана хьайитӀа, гьа идал акъвазар жез перевод. Аллагь рази хьуй, амма Али стха, им накь адаз лагьанвай тир тади гьалда, амална килиг лагьана, делилрай къекъуьгъ лагьана, муькуь мазгьабри. Амма килигна чун, Аллагь рази хьурай. Заиф гьадис, квез аквазва гьамиша сагьигь, сагьигь лугьузвайди я жегьилри ма, гьакъикъат сагьигь хьана кӀанзавайди. Амма гила и месэладал гьалтайла регьятвал патал заифрални амал авун, и месэла гьич виже къведач. Вучиз лагьайтӀа ам къарар кьабулунин месэла я. Заиф гьадисдал амал жеда ихьтин месэлада. Салават кӀелайла, ваз ихьтин суваб жезва лугьудай ихьтин гьадисар ава ман, заиф гьадисар. Салават кӀелайтӀани жеда, вакай кӀел тавуртӀани, гъавурда акьазва. Суваб, ихьтин суваб жедани, декат صلوات الله وملائكته лугьузва, маса ам жедани. Эмирнавай Къуръанда аят ава, маса гьадисар ава, гьам кӀеви ийизва, маса шейэр ава. А ина, лагьайвал, сагьигь гьадисар садни жагъанвач а касдиз, мад масабуруз эгер жагъайтӀа, адан кӀелнавай стха я чи ислам университетда шумуд йисуз, вад йисалай гзаф. Масабуруз эгер жагъайтӀа, акуртӀа, квелни гьалтайтӀа абур, гъурай делил, амурай гьелелиг, нени агакьарна кӀанда инсанрал ихьтин кӀвалах. Чна тӀалабай тир интернетдиз акъуддай гьахьтин субботникар, стӀарни жез хьайитӀа авур хъсан я, муькуь встречаярни, жемятдихъ галаз, гьа духтурханадиз, муькуьнриз фена, гьанал кхьенвайди куь гайи чарар авайди я. Ихьтин са шей хьана, са шикил яна, са авуртӀа, Аллагь рази жеда квелай. Са кӀвалах авуртӀа. Мегьамед Салигь гьажидиз, бес, тӀвар кьаз, амма рикӀел алатна лугьуз. Гьада хъсан месэла авунва, жуьмядилай кьулухъ гьада ахтармишдайвал инсанрин алгьам, алгьам аттагьият. Алгьам аттагьият чизва, гьабур галачиз капӀ дуьз жезвач ман. Дуьз тахьайла капӀ дуьз жезвач. Дуьзни гьикӀ тахьайла, ваз чирдай мумкинвал ава, амма на ийизвач, чирзавач, алахъзавач. ИкӀ, вуна чирнизвач, чӀуру кӀелзава, и капӀ дуьз жезвач лагьанва. Гьахьтин еке, амма ава хаталувал. Ада лагьанвай тир, иншаллагь, гьахьтин са гъвечӀи хьтин конкурсдин жеда, алгьам аттагьият ни хъсан кӀелзава хьайитӀа, сад, кьвед лагьай, пуд лагьай чкаяр жеда, сад лагьай чка жеда, са савкьватни гудайвал ада, са гъвечӀи хьтин ктаб хьана, квем хьана, лап хъсан меслят я, квевайни куь мискӀинра, хуьрерани авур жезвайди я, гьахьтин, амма конкурс хьиз. Аллагьди агакьарай. Алгьамдулиллагь. Ада сифтени-сифте атана, вичини ам тахьана, исятда регъуьвал ам тавуна, вичин алгьам ам ийиз кӀелна, ахтармиш лагьана, шукур Аллагьдиз, хъсан кӀелзава. Ахпа вичини муькуьбурузни гьакӀ ам ийида лагьана, конкурсдални фида, комиссия хьтин са ам жеда. Амма чешне хьиз я чаз, ихьтин имамри сад ихьтин са кӀвалах авурла, муькуьбурузни аквазвайди ман, муькуьбуру ибурукай хьайитӀа завай жедачни? Эдакай им чешне хъсанди я, чавай жедач. Пайгъамбараз гьадисда лугьузва жеда, من سن في الإسلام سنة حسنة, исламда лугьузва хъсан рехъ туртӀа, гьадазни суваб жеда лугьузва ман. Гьахьтин имамди месэла чешне къалурайла, гьада амал авуртӀа муькуьбуруни, гьабурун сувабни гьадаз жеда. Гьабурун суваб тӀимил тахьана. Алгьамдулиллагь, баракаллагь, Аллагь рази хьурай. Генани квез рикӀик гад кумад аматӀа, лагьай жеда, инал чун гьакӀ инал кӀватӀ хьана хъфизвайбур туш, кьилди рахаз кӀанзавайбур аватӀа, кьилди рахайтӀани жеда, месэлаяр ава. Аллагь рази хьуй. Алгьамдулиллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь.